Horas madita salu namang inang. Adorang so tamulai pertanyaan tahun. Adok sautik perubahan. Dong fotum intro itu stangiang. Manang adorang so marede buku ed 257. Marede manon disi penguan pardihutani padita. Atau orang so acara nomor 4 marede manodisi kor pardihutani padita tapasonang marohata tabuhay mapartanya tahun hamu kadongan na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus moliate ma tapasa hatu debata Jahuba perdinggan basa jala para siroha na sumurungi na patolhas so kita marpungu di bagas joro naon di bagasan hahipason dohot las niroha asi nirohana do na paluasok kita akan naposona pangulan na goktiki pangulan na sudah gugu ina sarfat rapdor keluarga mendohoti konven pangulan goktiki sa distrik Walu DKI Jakartaon di bagasan sadarion alani tamama hita maka molatehon pandonganion do pangaramotion ni Tuhan debata dihita marhiti na toktong mamuji jala pasangapon gowarna unang so diboto hamu marhasurungan do di bahar Jahuba akka hasianna matua ditangion Jahuba do molo tajo ibana Jauh-jauh mahamu tu Jahuba ay para siroha jala padenggan basa do ibana atong tabuhay mapartangnya taon marede mahita. Marhite-hite gowarni debata ama
Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Gok di Jehovah do tanoon rodi isina. Portibion dohot pangisina. Dan jakosa di atasnya ka laut. Jala di pahot di atasnya aka batangan. Isedo na jadi nakok tudolok di Jehovah. Jala isedo na hum jongjong sogut. Di hajongjongan ni habadion nai. Halak patangan alidang dohot na yasroha. Paroha na sopai huton na sohasea. Jala na soolo margana laho mangasi. Ima halak na maruli pasu-pasu sian Jehovah. Dohot hatigoran sian debata ni hatuaoni. Ima sudut ni akan na uso-uso di ibana. Akan na mengeluhi bohim ali debata ni si Jakob martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dusan jala para siroha na sumurung. Moliate ma rohanami diho ala takasdo hilalahami asi do denggan di basam na paluasok kami marpungo di ingananon ibagasan hai paso dot las niroha lau madohoti konpen bangulan na goktiki bangulan na sudah gugu do punguan inasarpat rap dot keluarga na dong di HKBP Distrik Walu DKI Jakartaon Roma ho tu tonga-tonga nami jala ingani ma rohanami asa di bagasan las diroha hami mamuji jala pasanga poko lehon ma dihami to di perbadia asa diajari jala di pergugui hami mangatusi hut mangulahon hatami tatap mahami na pungon ali di bata amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus nagabi habadia ondot hati goran di hami urupi jala pergugui mahami akan na posomon lahu mangulahon aka ulaon na pinasahatmu Tuhami asa marsangak guarmu na badiai jala marlasiroha hami uhut gabi pasu-pasu hami itonga-tonga ni huriami atong sahat di homa patpunguan namion sian na memuhai sahat tu rodi ujungna sai tangi homa tangiang namion ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhan tamariti punguan padihutan ni padita.
hatani di bata turpuk si jahahon menugut hobbartu natino tuhod di almanak HKIP sadarion tersurat di buku Panuirang Jeremia bidudolu ngamuka sian ayat sada saharodia 10 songonom mahatan di bata tajahama marsikar sorin dunginin na do songonon tung sura di paulak bawa jolmana gabilaho borborui sian ibana marsinodok mangan tuna asing tung tagamon mula ma iban atu borborui da ramun situtuma luat bokai alayang goho atik pe nang torop mangalaku po say mula ma tuahu ninna Jahoba Manaili mahodo pak akarobean jala ida di dia na somaruhum na jatho udul doho dipinggol ni akadalan pamay mahon nasida songon halak Arab di halongonan gabe diramuni ho tanoi marhite-hite persima bijalanganmu dohot hajahatonmu jala alani terabat udan si pahapitu jaladang ro udan si pahasada alai marpadopahon si babi jalang doho dang dibotoho na maila nda jodoh ho olat ni serasi rasa nuaing madok tuahu aleamang patogiku doho olat ni sidak dana hoku tung saliling-liling nado ulaning ibana matjujur jala marsuni-sunia totong idama songonido hatam alai diulah kodo aka hajahaton lam ditambah hodowe dungini na Jahoba mamadok ahu uju dingulu ni Raja Josia di idahodo nabi nahin ni hang Israel na marbalihi tung laho do ibana tunasa dulu na butul doho tutoru ni nasa hau narata jala maruhum na jatisi jadi nikuma nang dung diulahon sudi akai sai mula maho tuahu alai dang olo ibana mulak jadi diida anggina Juda namar baliki mai alai huida ati pehu paulak Israel na marbalihi dang maruhum na jati alani saluhut mai jala huleo surat patilaho tuibana hapedang mabiar anggo anggina Juda do sumaruhumi lam lahodo dohot ibana maruhum najat jadi sian suara ni parsibabi jalanganonna tarambun matanoi jala maruhum ma najat ibana tubatu doh tuhau alai songoni pe akai sudena lau somula tuahu anggina Juda na somaruhumi sian nasa rohana marpangasi do tahe nina Jahoba disima sahatna martua do akana tumangihon hatane debata jala na upiopsa amin tapuji matuhata marite punguan kor ina sarfat
Rede Mahita. Terpuji ma asini roham ali di bata amanami namarha bangsa di Bandua Kicang namanupahi lakkan nami be rosian inganan nami namaragami di babungu hami marpungu di bagas jorom di Tikion keluarga besar Pangulan Nagok Tiki nama kubasi di Huriam HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Rap dohotakana tua-tua nami akan naung julo paciun sianaka pakubasion nana sailau di Huriam dohot akka ina nami ina sarpat tanlumubi dohot ruas ni Huriam parhaladom na hudapotami di tonga-tonga ni Huriam HKBP Poltangan Pasar Mingguon. Mau lihat mau sobau kami Tuhan alas itu tongdo di patudoko dengan basam dinabui kami madalani ari-ari ningulu nami bi di bagasan pangiring-iringmu panuguluguom gabi bui hutulutok kami Tuhan siat tiki tu tiki terlalu bima di bagasan manukuton angkiat mamarhitia sini rohami totong marpanupak ko mabuak katiuron ni roha dohot pamikrio di kami tarlumobi laho mangulaho pajuwo dohot pambilitomu di kami bi hobar tutohonan nahujalo kami angkiat marhitia kai sai totok kami tarju si buah pasu-pasu nasiak ko jala gabi kabaran di pasu-pasu pinatomu-tomuni asidot holong ni roham kami sama kami soni nangakapak kubesan nami tunaku maliang ali Tuhan tung natamasi tuturo kami tutu madok mauleate tuho alarang lokang asidot holong ni roham nama nabor-nabori parnguluan ito dinami molopesi pata ikos say mengadupi lugun yaris nangkar-nangkar kami di sudea ka ruhut-ruhut dohot akan aku adupi kami di parnguluonon alai basami do totong na mangihuti otami ubay saibui kami Tuhan marpakirimon na mangulu diaka nanaing siiyahan nami di pakubasyon nami dohot diaka ulaw na maragami tarlumobi di tonga-tonga di pakubasyon nami di Huriam na adong di Distrik Walu DKI Jakarta ni uluhon ni ama nami emang preses padita bernak manik magister teologi laos martabado las ni rohanami di bagasat tiki sadarion dinaboy kami rapa jupang dohot ama nami nakuha kolongi kami rap dohot keluarga kepala departemen koinonia sian piaraja mangibati kami amang padita Dr. Donald Sinaga
Mau lihat Tuhan dia sini roh kami na pajupako kami. Tutu makiri pami dia kana patabba pakirpasion pakihihon pakicaton akatodi pakobasio di kami marhiti te para soran nami. Talu mo bima dia kana na yang si tangi honon nami anon marhiti hite akka nabui mangalehon lasni roha di kami makalujukon akka pakubasion na duminggat tujuluan di tonga-tonga ni kuriam. Jalaku hamaleto kami dengan ibasam na mangukap roha pikiran. Sudeta he pabainan naulina dengan mulai duksahat tami nakining tuingan anon. Dihaukapon ni roha ni kuriam hakabi pipol tangan pasar mingguon. Di bagasan habasaron na siya koro na sidang bacako kami saluhutna. Gabi buhi hami marlas ni roha. Boy hami rap mamuji pasangap guarmu na badiyay. Alan itu homa hupasahat tami nang huriamon niuluhonnya kana posom dohot akadongan parhobas di tonga-tongan huriam marhiti akatohonan na baragami. Sian perdalanan ni huriam mulai kategori sekolah minggu sahat rodi lansia. Pasu-pasu mu matotok Tuhan di bagasan nasi rohami molotungadonga kahagaleon sayho manupahimi sikat ni hagaleon marhiti gugu nasian ko. Dia kaparsahiton roho maddaun ya kasahit si pikiran do di pamatak pe. Dohot gudang do pinakana sotar pajor kami dia ka nasai hupar sirang kutok kami di tonga-tonga ni huriam marsada-sada. Alani Tuhan pos dorohanami. Dang makurangi basa-basam totong di tonga-tonga ni perdalanan nami bi dia kahurian aku basi kami. Songon na adar di las rohanami di manugoton marhiti kau kapon ni huriam HKBP Poltangan pasar mingguon. Dia kana tua-tua nami naung parjulu patsiun dia kapakobasion na selau di huriamon. Totoku pasahat tami tuho Tuhan. Di hatuaunya kapamatang nabi. Asa sayho Tuhan manupahi mangaleu gugu di nasida. Asa margugu nasida madalani hatuau ni pamatangna. Jala say totong marpanupak ko Tuhan dia kanaung di ulahon nasida na selaon. Gabi totok pasu-pasu. Dohot lah si roha dada holat di keluarga dada holat di huriam alai dohot mainang tuaka nakumaliak pe lau songoni nangakan atu nami sian punguan inasar patpe ali Tuhan tiba gasat tikion totong dosai pasahaton nami songo dia kami Tuhan jongjong hudul manang marhapiakat di tonga-tonga ni masyarakat nakumaliak kami. Nasipata say totong duadong nabui makurangi parsauran nami akapabainan nami alas soal sikap dohot akalan na asing nasa subui saurdut tuakka nama jakkon songo dia ho Tuhan na patuduhon pajakkono di tonga-tonga di portibion naso maribar dia dopamu alai bui do say huparsirang kutok kami ala gudang do torop doakana sopola jaladang majak konho di tonga-tonga di portibion gabi makurangi nang diaka pakkubasion namibi pos rohanami Tuhan nang masyarakat sekitar nami saya totok tu pahammu Tuhan asa saya tarukap roha do pikiran nama si jakonan di tonga-tonga ni parsoran nami siapare tarlumubi di tonga-tonga ni bangso nami bangso Indonesiaon na tarju di bagasan kemajemukan na tarju di bagasan kebindikaan asarap marsitupahan di bagasan akar ragam ni parasingan laos di bagasan tikioma totong nak pasahaton nami tuado pamu panggonggomi nami mulai siya nama nami presiden sahat rodia kapanggonggomi di tingkat-tingkat tertentu di daerah di desa-desa di kelurahan RT RW dohot disadok sisik ni tanoon tarlumubi di tonga-tonga ni bangsa nami bangsa Indonesia sahala na siya koido sa huwiri pami asa totok pagonggomo muyali Tuhan tu panggonggomi nami asa panggonggomi na marsahala na sida li Tuhan manugu-nugu bangsa nami on tarlumubi diobas na parpudion diaka pangaradion na khobar tu tahun-tahun politik totudo ali Tuhan saibu ido adongaka perbedaan pendapat Gudang ka parasingan-parasingan alannya ka kelompok daud kepentingan sayunang loas Tuhan
mabuan akka haguturon, hagaoron di tonga-tonga ni bangso nami. Jalah wala cok kami do molosai jupang nang akka ruas ni kuriam, naolo mameleho dirina, asa dohot gabi parhubas marhite-hite, akka perwakilan rakyat, adong di DPR, di DPD, DPR tingkat 2, dohot akka lana asingi. Ise peruas ni huriam na tarju, naing pasahato dirina, gabi parhubas di tonga-tonga ni bangso namion, marhite wakil rakyat. Holak kodo pangaluluan nami. Horo na boto akka sakap na sidabi, dina tarju na sida naing mameleho dirina, laho makubasi ulaw ni khobartu pajuwo pamilitomu. Tuhoro hami pasahaton, asasay ho Tuhan napahobarhon jala patulutsoni. Tuhan nami di bagasatikion, dina maruru dopeanon akka na nagsulonon nami tarlumubi may marhite-hite na tumangihon hatam pinatolkas ni naposom. Todim porbadiay ma na mangajari manuturi mabuhay roha dot pikiran nami mga tusitar lumubi makanguluhon katami asat martabba las ni roha nami jala hatami gabi sulu-sulu doho tukot di hami si haposan nami mangulahon akka ulon nami na mangihut dope songoninang akka uduk ni ulon nami na naing uluhon nemang presence dopean non tar lumubi di akka pangulan akong tiki asa sayhoma natotong manupahi mabuo pasu-pasu dot lasi roha. Sudeha misya ni ngananon dapotan uli, dapotan las ni roha. Tuhan nami jala debata nami. Aka keluarga, ulaw na hutinggalo kami, huriam na hutinggalo kami. Tuhoma hupagonggopo kami dagi to dinasidabi. Say ramoti ma Tuhan. Loas manang dasida marlasi roha nang diaka ulaw na maragami manang di diabepe nasida maringanan. Atong diho matama pamucion nami urasamu kami Tuhan siad dosa pangalason nami. Marhiti Yesus Kristus kusobaw kami tangang Panginoon nami tuho. Amin. Kapuji Tuhan ta marite bunguan padita na pensiun. Dungi duduti muse dot bunguan sending HKBP Pasar Minggu.
Lasmi
Hari di Mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horos madihita saluhut nama nami do inanami. Tarlumobi senior nami di sosude. Dohot inasarpat. Horas madihamu amang do tamuinang. Tarlumobi tuan rumah. Sude ruas dohot parhalado pasar minggu songsongoni dong apadita nadong di HKBP pasar mingguan horas madihita saluhukna tarlumu bihiyam ma tua manami pareses nami dohot amang kadep narosian tarutung dohot inang kadep borus itu urus horas madiham amang dut taminang barita nauli hatan itu hatta di tonga-tonga ni pumata sadarion Konven Padita Distrik Walu DKI Jakarta ima natar surat di Markus bidu 10 ayat 15 songonom mahatan itu hatta kujahau kami masih jolon situtudo hatakon tuhamu naso majalo harajaon di debata songodak danak dang saut bongot tusi di hata Indonesia di dok songonon aku berkata kepadamu sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya. Aladong do di buku acara tahun tarsurat bahasa Batakia mangdut tamuinang, asalam semakin semangat kita tariot tu perangkulan akan anak-anak, boy mara ramajaha majohita di bahasa Batak, tajahama. Situtudo hatakon tuhamu, naso majalo harajaun ni debata songodak danak dang saut bongot tusi ima sahakna. Boleh multimedia menampilkan gambar yang sudah kami berikan? Terima kasih. Sudi dohita manada lagu namang dotaminang? Sudi, iya, sudi maju hita makkatahon. Holam makkatahon dobe, ano pe mangidehon. 2, ya. Ngamek kelinang Sandra, dingo sekolah minggu na julo. Hola perseding majo, 2, ya.
Bravo untuk parseding. Ada orang saya deon no deon jala iko jongjong dohita asa betul-betul taresapi jo bagaimana seperti anak-anak supaya bisa masuk kerajaan Allah. Heado edeon wedehok kami tiki maula kami di Jerman di bahasa Jerman na hira-hira songonon. Ang ginang buruturus do amang pak kadik nga pasti boton. Ich bin noch klein, mein Herz mach rein, soll niemand drin wohnen als Jesus allein. Dan kesun. Jadi ketika itu adalah pertemuan dari Frauenhilfe guarna, akka ibu-ibu, alay dangadong na po disi. Igijang ni 70 tahun tu gijang, bahkan adong na 100 tahun nomor tukot-tukot. Ninna nasida, farerin nenggulan. Huingo dope tangiangon edeon tapi bertujuh kata-kata dia. Huingo dope edeon. Hihatahon upung nami tu hami na jolo tiki mek dope hami. Berarti kira-kira di bawah tahun 1900-an. Tiki opung nasi dah mangulu dope. Karena mereka pada saat itu sudah umur 80, 90 bahkan ada yang 100. Gabe itu buma dipikir aku sonon. Berarti lagu ini diimport oleh tuan no mensen sian Jerman dakku boto di correction non akka senior nami di son amang padita na pensiun. Itu dalam perasaan saya. Termasuk tangiangi HP diimport. Mungkin bisa jadi. Alani tedeho jamang do taminang me tauon dua. Ya. Me tauon banias rohakon sasadaho Jesus dong aku tong. Stop, otak ni majo. Anggo sonari tabay jo markanon. Manang wado prasaata molo songo anak kita. Adong do protes lagon. Iba nunga lewat 10 pitu saya dehonotto nommu seninna. Tidak dari kata-katanya, tapi makna lagu itu yang boleh kita resap di dalam hati kita masing-masing. Boy majo markanok kita marselusalusan alai rak mangideho majo hita sehali. 2 ya me tauon banias rohakon sasadaho Jesus dong aku tong ladison. Me tauon banias rohakon me tauon banias rohakon me tauon banias rohakon me tauon banias rohakon sasada ho Jesus dong aku tong luar biasa. Saya mangatia doamu bereng namang idehoni. Seakan-akan mula mo tumasa kanak-kanak masa sekolah minggu tarlumobi akadong apadita radi hapadita otta dakolas sehali 2 hali be laguon tajar hutok kadadana sekolah minggu molopuku na jolo mandok songonon sebelum mati lampu yang dulu adalah lampu teplok. Sebelum mati lampuhi di pamate sono kabis miak na sahat tusugot. Ikut jolo dia dehod don ninna di Samosir. Ati amang sinaga. Dung dia dehod non baru penina tak mati malapu. Asa tarboto do molonong dia dehod ni tokin nai mati lapu. Selesai. Tapi sekarang saya lihat di beberapa gereja hampir tidak pernah lagi kedengaran lagu ini. Mari kita bangkitkan lagi amang dan inang terlumobiak kadong apadita na aktif do pena. Bagaimana ini bisa mendasar di hati anak-anak bahwa ternyata untuk datang ke dalam kerajaan Allah harus seperti anak-anak. Dia harus tetap kecil. Bukan soal badannya. Tapi dalam segala hal dia harus merasakan saya ini tidak ada apa-apa. Hanya Tuhan yang besar. Idona naing tabereng di jambita tasadari unamang dutaminang. Sudido hita padita. Terlumubi amanami padita pensiun. Semua ini sudah pernah mengkhotbahkan. Tapi bagaimana khotbah ini betul-betul kembali mengingatkan kita, merefresh kembali bahwa datang ke hadapan Tuhan harus seperti anak-anak amang dan inang semuanya. Amin amang dotam inang. Amin. Apa yang terjadi dengan anak-anak? Kenapa para halayak ramai juga para murid pada saat itu
menolak anak-anak untuk datang kepada Yesus. Jadi pemahaman anak-anak berbeda dengan Yesus pada saat itu. Ini tidak boleh terlepas dari ayat sebelumnya, Mang dan Ninang. Tikiro Yesus tuhu tanah sida, saya neng Roma danaki. Naing madapot to Yesus. Naing rap doho Yesus. Ale Roma akka situan natoropi Roma kada danaki. Saya dipatari kada danaki. Diusir asa unak terganggu Yesus. Menurut pikiran mereka, ini anak-anak membuat satu keonaran nanti kalau bersama dengan Yesus. Karena pada umumnya sifat anak-anak itu adalah tidak begitu diam, tidak bisa begitu diam, tidak tahan duduk lama, kerasa kerusuk, berisik. Sutung terganggu no Yesus teh. Tusan kamu. Saya masih ingat itu waktu anak-anak tahun 70-an, tahun 80-an. Meloro tamu, itu rina bapak nahinado. Maksudnya, langsung itu sudah nak terganggu na sida. Kalau sekarang tidak lagi. Itu jelas sudah berbeda. Tujuannya supaya acara itu tentram. So onido nang namasa di masa di Yesus atiaro. Tu yang ni asa tentram do na sida. Unang terganggu sida anak. Memang molo ni telusura dosian bahasa aslina ada beberapa kata yang dipakai untuk anak-anak. Misalnya nepios itu anak-anak yang masih bayi yang baru bisa merangkak. Tabayakom mamoloro Yesus, pitoro danaki mungkin ditariki baju no, ditariki sepatu no. Ada juga yang memakai paidion, itu anak-anak kecil, anak-anak yang baru berumur di bawah 5 tahun dalam pengasuhan orang tuanya. Artinya dia belum dewasa, dia belum bisa menentukan yang baik, yang kurang baik. Dia masih polos, masih lugu, semuanya itu tidak berdaya. Odo napi namanat ni Tuhan Yesus samang do taminang pada saat ini. Ternyata pemahaman anak-anak menurut murid-murid halayak ramai, mungkin menurut kita juga sangat kontradiksi dengan pemahaman Yesus terhadap anak-anak yang datang kepadanya pada saat itu. Yesus melihat mereka murni, polos, tak berdosa kecuali dosa warisan ya, tak berdaya, makhluk yang lemah. Makhluk yang harus mendapat perlindungan, dukungan, sokongan. Makhluk yang harus diayomi. Itu menurut pandangan Yesus pada saat itu, sehingga Yesus kecewa terhadap halayak ramai. Yesus bahkan marah kepada mereka. Imanats nasadarion. Paluas samuda danaki rotuau. Ay dia kasih songonido harajaon nih di bata. Ternyata dalam menyambut kerajaan Allah harus seperti anak kecil. Yang polos, yang lugu, yang rendah hati, yang bahkan tidak tahu marah. Tidak juga berdaya. Molodang, dang masuk ibana tu harajaon nih di bata. Jadi berbeda dong. Penyambutan nih orang dewasa, orang besar, orang hebat yang mengandalkan tahta kerajaan, hamoraon, hasangapon, hagabeon, prestasi do prestise, taringo tu harajaon di debata, beda penyambutannya. Allah yang tatiru saunari, kalau kita mau menyambut harajaon di debata, ikosongon danak. Yang merasakan diri kita ini tidak sempurna. Yang merasakan diri kita ini tidak ada istimewanya. Yang merasakan diri kita ini tidak berdaya, tidak ada apa-apanya. Tapi bahkan dalam ketidakberdayaan itu, justru Tuhan merangkulnya. Justru Tuhan memeluknya. Molo di ayatnya berikut, di dok madisi, ia bahkan memeluk anak-anak itu. Tarjolok kata memeluk, kemudian meletakkan tangannya di atas kepala mereka, imana paduahon, napa toluhon,
memberkati mereka. Luar biasa. Dakola dijodoh dari to soko huabi kodina daong. Tolu kata kunci di ayat 16 yang sungguh bisa menggugah hati kita tentang datang kerajaan Tuhan seperti anak-anak. Pertama, mereka mendapat pelukan dan tangan Tuhan langsung di atas kepala mereka. Dan yang ketiga, memberkati mereka. Sungguh luar biasa Mang Dota Minang. Apa yang dilakukan Tuhan Yesus ternyata di luar jangkauan pikiran halayak ramai pada saat itu. Termasuk akasisian nadong humaliang ni Tuhan Yesus pada saat itu. Abang dan Inang, anak-anak adalah contoh bagi kita untuk masuk ke dalam kerajaan Allah. Allah melihat anak-anak itu bahwa mereka tidak memiliki kemampuan, tidak berdaya, mereka butuh perlindungan hanya dari Bapa. Molo tapano no 3 barat, dah ngadok kurang na HP, molo nu ngasaha danaki tuamai. Bagaimana bersorak-sorainya hati mereka. Ada yang berkata, hore, ada yang berkata, bravo, ada yang berkata, hebat Yesus, luar biasa. Karena apa? Mereka mendapat berkat, mendapat pelukan. Lebih daripada itu, masuk Tuhara Jaon ni, debata. Itu yang paling hebat. Itu yang ada dalam pikiran anak-anak. Moloboi tabereng nuaing gebaranon. Sebenarnya mereka tidak ada apa-apanya. Oke, Pak Duhita sian nasida. Kita bisa berpikir, kita bisa kaya, kita bisa macam-macam daripada yang dimiliki oleh mereka. Tapi mereka, menurut gambar lukisan ini, tidak ada yang kurang lagi dalam hidupnya. Dinasida Sude Harajaon di Debata, itu yang boleh dicerminkan oleh gambar yang ada di atas. Tawaran dunia pada saat ini semakin kejam, Amang dan Inang. Lebih kejam daripada murid-murid dan halayak ramai yang ada dalam konteks Turpuk Sahaton. Lebih kejam daripada itu. Tawaran dunia saat ini. Saya hudok do tuaka orang tua sekolah minggu. Molorona sida madohoti ibadah sekolah minggu sehari sebulan. Kami harus gabung dengan anak-anak. Mereka duduk bersama. Hudok songonon. Jangan bangga, wahai bapak dan ibu, membawa anak-anaknya, menggadang anak-anaknya untuk mengikuti kompetisi yang dilakukan pada hari Minggu, jam sekolah Minggu. Jangan bangga. Dan itu sering kita lihat di kota Jakarta ini. Kompetisi olahraga, seni, kecantikan, ilmu pengetahuan macam-macam. Saya bilang jangan bangga menggadang anak kalian, anak kita, anak gereja ini untuk mengikuti kompetisi-kompetisi yang demikian. Yang sengaja digelar pada hari Minggu, bahkan pada jam-jam sekolah Minggu 10 ke bawah. Karena dengan kompetisi itu mereka akan memperoleh prestasi. Tapi lihat ke depan, dia akan terdidik menjadi anak yang berkompetisi tanpa kenal Tuhan. Sehingga kalau dia sudah besar, dia akan merasa dirinya hebat. Dan dia akan merasa dirinya lah yang paling luar biasa. Anggona singon kecil, termasuk orang tuanya. Setabi ma dihitamang dotamunang. Moladok kita na menggadang anak kota, mapuan, akada dana tuak kaulau si songonon pada hari Minggu di jam-jam sekolah Minggu. Karena pada akhirnya dia merasa aku lebih hebat dari kalian semua, termasuk orang tuanya, termasuk paditana. Do situana gabi pangalo mon di kuria. Molo situa pion oke ba don siapa ditaresokna, termasuk siapa resesna. Karena apa? Mulai anak-anak dia sudah digadang untuk mengikuti kompetisi dengan meninggalkan gereja. Prestasi dapat, tapi iman tidak dapat. Intelektualnya lebih besar dari emosinya, bahkan emosinya lebih besar daripada spiritualnya. Akhirnya masa depan suram. Ima contoh sada hambatan
yang luar biasa, lebih besarnya daripada yang dialami oleh anak-anak pada saat itu dalam Alkitab ini, Amang dan Inang. Di zaman now, anak-anak zaman now jauh lebih hebat dari orang tua zaman now. Tapi kalau spiritualnya kita isi dengan luar biasa, dengan membawa mereka, menghadang mereka ke kerajaan, ke dalam kerajaan Tuhan. Saya kira anak-anak yang hebat ini harus kita katakan, yes, generasi keluarga, yes, generasi gereja, yes, generasi bangsa. Ikoni dodohonota, molo spiritualnya kita isi dengan baik. Tarsongon ng taulahon di huriat tabi, dijabut tabi amang dutaminang. Bagaimana dengan mother zaman now, parents zaman now? Bisakah mengimbangi hambatan-hambatan ini? Diturun di tahun 60-an, para kaum ibu total menjadi ibu rumah tangga. Ito tayo mang inang 60-an ya, mulu 70 tu gijang nga gudang kaparupuan, ibu yang berkarir. So kami misalnya. Tapi di zaman now, walaupun dia tidak berkarir, tapi terlalu banyak aktivitas. Dia terlalu aktif di media sosial, di Facebook, do di dia. Ngamar sigoy tanak kay na toko bereng. Semua ibu-ibu rumah tangga, di samping menunaikan jobnya sebagai ibu rumah tangga, tapi termasuk ibu yang aktif dalam segala hal. Walau najulu dijabuni Pak RT 2 risan nate. Walau sonari di handphone nga boya risak kan? Itulah sangkin aktifnya. Kita tidak boleh menyalahkan zaman yang modern. Kita tidak boleh menyalahkan gadget yang ada di tangan kita. Karena semua gadget yang ada di tangan kita memberikan nilai-nilai yang baik, memberikan nilai-nilai yang positif, tapi kita tinggal menseleksi. Hak prerogatif untuk menseleksi ini ada di tangan kita. Para kaum ibu, aka upung buru, nadong rodi sonwaing upung buru. Tapi bagaimana kita menyeimbangi tantangan yang tadi dengan mempergunakan gadget yang ada di tangan kita? Itu sekarang persoalannya. Supaya bagaimana? Aka pahopu adalah tetap pahopu yang jitu. Akanakta di huriat tabi semua menjadi anak yang jitu. Di keluarga tabi semua anak yang jitu, yang bisa diandalkan oleh keluarga, gereja, juga masyarakat. Itu yang harus kita impikan. I have a dream inna, akan anak-anak yang ada di gereja kita masing-masing, supaya mereka semua menjadi anak-anak yang bisa diandalkan. Kalau gadget itu sudah bisa kita pakai dengan baik dan benar untuk menghantam semua tantangan-tantangan yang dihadapi oleh anak-anak sekarang zaman now, maka kita akan menjadi opung yang luar biasa. Kita akan menjadi orang tua yang luar biasa. Kita akan menjadi pendeta yang luar biasa di tengah-tengah di mana kita melayani amang dan inang. Tugas berat bagi kita sekarang, bagaimana untuk menyelamatkan anak-anak di zaman now dengan banyaknya tantangan dan rintangan yang dialami oleh pribadi lepas pribadi. Taboto bedo inon. Hanya Nats hari ini, pada konven hari ini, Amang dan Inang mengingatkan kita kembali. Mari kita sama-sama berjabat tangan, satu visi dan satu misi untuk menerobos semua tantangan-tantangan, hambatan-hambatan yang dihadapi oleh anak-anak sekarang. Mula dong do pesa lelingon nakadong apat dita resort na menghambat-hambat program untuk sekolah minggu. Ini saatnya hambatan itu harus kita lepaskan, kita buka talinya. Molo program tuaka seisi parupuan 10 juta, torbaino 250 juta untuk sekolah minggu. Karena apa? Ini yang menjadi generasi penerus HKBP. Ini yang menjadi generasi penerus gereja kita, di mana kita melayani amang dan inang. Jadi doon ay pauti-kauti, angga bulan Septemberon, waman natay itu si palas roha, tak cukup benon. To may potong 50%, bagi saya itu tidak main. Pikiran saya, anak-anak gereja HKBP harus kita majukan, harus
Dibobol semua hambatan-hambatan yang dihadapi oleh anak-anak dalam berbagai cara apapun. Apa yang boleh kita lakukan. Semangat mahita toru samang dan inang dalam mendidik anak-anak kita di gereja kita masing-masing, khususnya para pendeta, amang dan inang di tengah-tengah keluarga. Yang terakhir kita nyanyikan sekali lagi lagu ini. Asa betul-betul jami tahun marsi gorgor boy tabuan tu bagas tabi manang tu huriat tabi. Me tauon dua ya. Me tauon banias rohakon sasada ho Jesus dong aku tong salak nari. Me tauon banias rohakon sasada ho Jesus dong aku tong martang yang mahita. Dina roham itu jolo mali Tuhan songo dak danak naso berdaya naso mardiha-diha nah tetap membutuhkan pertolongan perlindungan sia sudi asini roham doh denggan di basam mau lihat ma Tuhan di patau ho hami masuk tuhara jaumu tu dosongo jamita sadarion nasi patah gudang akar rintangan doh tantangan na diadupan ya kada danak lauro madapot toko bahkan lauro madapot ton bagas joromi pakai makan atoras aka opung aka padita pangula nago tiki nang keluarga laho menghilangkan sudi hambatan-hambatan doh tantangan na huadopi hami di hurianami marsada-sada lau mabuan nakada danaki itu harajommu pargugoi hami saluhu nakaparalado akan atoras lau pasahat to dadanaki itu adopamu asa marulup-ulup rohana sida asa masuk nasida tu harajommu pargugoi hami ujugale hami songon natoras songon pagula nago tiki nasi patah huhalupau kami dadanaki lau mabuan tu harajommu Tuhan debatama nami pasu-pasu hatamon asa marurat jalamar parbue di bagasang gulu nami pake mahami Tuhan gabe ula-ula na me'met dia dopami asa lamar sigor-gor hatami di bagasang gulu nami lam semangat tami lau mabuan akad adanaki itu harajommu tangi homma tangyang nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangya kami tu adopammu amin. Di namarede hita sian buku de nomor 720 mamuka sian ayat sada rodi ayat tolu laos tapapungo ma peliatta marede mahita. Tujolong oh Tuhan sama diriku pakai obat tulomong melodang oh Tuhan mainan dia diriku dengaran gabi tupagos pedison manasong tahu makinat tutuo sasudi diriku
Jolong oh Tuhan, Bapa dan Tuhan, ikon ho hui hu to to to, ai hu bo to takas nama Tuhan Tuhan, namu sedoti ngolukon, bupagos medison manasong nantai, masigat Tuhan sasudi, mulai hui dirikong togu-togu mantun nakini. Tatang yakon mapiliaton tuadupan ni debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banwagijang, hodo haroruan di saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti, asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amen rap mahita mangido di tangiang aliyamanami. Aliyamanami na di banwagijang, say pinarbadia maguarmu. Lehon matuhami sa darion hangoluan siap hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami. Idusa ni dongan na mardusa tuhami. Unang kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ayaw do na punah harajaon. Dohot haguguon. Rudi hasangapon sa leleng nileleng na. Amen. Asini rohani Tuhata Jesus Kristus. Holong ni rohani debata amata. Dohot parsauran ni tod di porbadia. Ima na madongani hamu sa luhut na. Amen. Shalom, horas madihita saluh nama nami doh inanami. Untuk memandu acara yang berikut kami serahkan kepada Amang Pendeta Resort Pasar Minggu, Amang Pendeta Sobok Simajuntak. Ya, Bu Ima Raka Manginang Satokin